Pizza 21 ngunyan kan Mayo. Madali na naman ang 30. Bata may pigingatan naman kita ngunyan na kaso yun ki sarong infection na naman. Monkeypox ang pangaran. Nagyari. Pero mas makatukoton sa Pilipinas ang monkey business. Monkey business po ang tabi yan sa Hunyo 30. Di mo pa na madali sana, madali lang. Kung sabihin mo dyan, burnout mo yan digi sa Kuya John, Imperial Court? Burnout? Ano ka-schedule ng burnout na ninyo yan? Ikaw schedule kita. Grabe pala, may burnout pala ninyo yan. Kaya nagpag-abot ko digi sa DCGB, mga tugang, naka-generator kami. So, may burnout pala. Nakatutuan ng tabi. Kaya ko na turo dyan ta. Nagpandal kami ni yung kan-generator. Ano naman niya sa ibang rason? Ano naman niya na, nakadamay ka na naman niya niya naga? Kung ano naman niya nag-gairisipan mo na para ka mandamay? Good morning! Ray Romero, pade! Maray na aga, pade! Sabi ni pade, sa pagkamuot, mayo nin pagkatakot, yung man ang gadali. Huli taan pagkatakot, hinali kan tunay na pagkamuot, kaya bako pang tunay, ang pagkamuot kan tawong natatakot. Huli taan pa do sa kaiba kan takot. Ang pado sa da kaiba kan takot. Amen. Hali po sa 1 Juan 4:18. Magayon asin matrinong aldaw nin Sabado sa gabos. Good morning, Padi. Pading Ray. Kanan tunay. Hello, Dan. Good morning. Good morning, pareng. Lagi lamang ako, pareng. Di man nga ni. Tandadangog ko man sa mga apod sa kuya kan ibang miyembro ta. Oo niya ako. Lagi lamang ako. Oo, ako sa Antonios, tabako. Oho. Lamang alin. Pagbungkaras ko niya ako, Porter Pina. Ba't isapod mo? Nadadangog ko. Grabe supog po mo. Nagapod ka kaso bago ho. Alas 4:58. Mga Porter Pina. Mga Porter Pina ito? Oho. Pero nagimata ko. Mahila mo na ko rin mga tanaw. Kaya, kaya nga ni ho. Nga ko. Si Dan Orin si may kasalang kainin naman nga na aga. Yung kaya grabe yung pag-arap mong pag-ibig amigo. Kaya pinukaw takaman. Actually, nagimata ako kampok. Diyan tahali baga ako mag-irero. Tarang make-up baga. Mapalda pa. Mapalda o makwampa. Para mo make-up. Tabata maputi ununong ka na. Dali ka na papildi hapon. Grabe na pagkaputi mo pare. Oho. Kaya ano ka nangyari nga na aga naman ho? Kaya na, hindi ka lang parang make-up. Maputi yung ka na. Grabe na ang foundation. Hindi na mahilig sa foundation. Pulbo na sana, pulbo. Kaya na, pagkabu ka na. Kaya ka. Sumarado ba? Saan ako makasya sa uyang sa taklaw mga tindahan? Sukan baga ho? So, Berbina? Kaya na, uning alin siya na. Parang pulbo ka. Minakira sa bandaw. Minakira sa kalingkay. Saramayong ka? Sige. Morning. Good. Kasabati pala. Last night ni Brad Bobby Sibilia. Bulping natin. Bulping Kapalian. Bulping Madre. Nagmisa kayo naman si Father Juan, si Father Dave Bramoso. Nagpadig naman. Tapos nag-micro ako. Nagpadig man ako. Panilili ako mga padi. Nagtaram-taram ako. Gre ako padi. Ako mga padi. Yung lalaki. Wala mo kunulong yan.
Oo. Wala na, huwag pong aga ang lubong kay Brad Bobby Sevilla. Oo. Pagkatapos alas 10 na dito sa Albay Cathedral. Tapos sa Mm. mga amigo, kaopisina, mga kapatid ni Bobby Sevilla, Mm. nag-extend ang condolence me and sympathy sa pamilya Rebustilio Sevilla. Lalo po kay Dena Rebustilio Oo. Sevilla, Oo. kay Padre Oo. Iao, tapos kay Dr. Hana. Mm. Brad Bobby Sevilla, may rest in peace. See you again, but not too soon. Ah. Brother Bat, Dan Orente, goodbye, good morning, over and out! Joking about it. Pangyayari sa... Sige Dan, thank you. Good morning, Tabi, sa mga Kapitan Toy Barahas. Sabi ni Kapitan Toy, AM pa di, bako ka na lalaking di inuumagat, kundi lalaking napagal mag-aga, kaya turog sa maaga. Indaman daw pa rin kung nata man. Actually, nagimata ko sa apon di Dan. Indaman daw kung nata tagari, natod ng buhay ko, nagmata ko, maalasing ko na naman. Ma'am Yet Cornelio, ano ko nata, ang lawas magatabi kap Toy, pag natuod, pag natuod, yun na yung pirme, ang mangyayari, dapat babagutaan, ano yan, sistema kan sa tuyang body clock. Bata, grabing, sa totoo, yun, nangitrog ako yun, mga alas 11 na yun, grabing init kaya. Bata na naman kami nag-aircon, pag kami na-aircon kami, lalok akong sisipon, electric fan na sana, kaya grabe, ano yan, ang sa init kang panahon. Sabi ni Ma'am Yet Cornelio, mapagalong ako kaya babayli, grabe na ang daplos ko, dae ka pa gari sa ere, gari may natumbang batag sa agihan na naman dyan sa Indo. Dahil Ma'am Yet, gari may kwan, may ano yan, ano ini, gari, may kwan, may, ano ini, may nangyari ka sa Banggi. Good morning, Tabi, kay kwan, kay Jonas Rosal. Maray na aga. Ano ining text ni Madam Rino? Kasi Tabi ni Madam Rino, paisi ngaya Tabi, pipaisi Tabi ang gabos na daay na si Lola Flora. Si Tabi Ma'am Rino ini na si Lola Flora, Lola Flora. Ito, San Roses, Pipi. Sus ko pangyari sa maaba ka. Kaya daw ako, nailing ka sa bago sa kuha, nailing ka sa hapon sa... Bako yan sa pelikula, Oh, sa tunay na buhay. sa tunay. Kaya daw ako, nailing ko sa hapon sa DSRH. Bago na kong na... Nasaan hapon kayo sa San Roses pa ni Lola Flora? So, sa ang sa probinsyano. pelikula niya. Oo. So, sa ang probinsyano. Roger. Iyo. Pangyari, sus ko man. Anong kinagadan pa di ni Susan Roses? Dahil man nabanggit ni Senator Grace po, basta pag-confirmer niya lang na nagadaan Friday. Oh, kung baga ini, ma-80, sobra 80 na magiging ini, 80. 80. 80 years old daw. Kaya daw. Kaya lang dahil sa nagbabaguan ko niya, ang buhok niya baga, so perming di color buda, so garin nakaayos na di. Roger. Oh, hindi naman kinaisus condolence man kay Susan Roses. Kaya kasapon na nagang sa DSRH, gada na ngayon si Susan Roses. Lola Flora pala ang apod mga kaidawan sa ang probinsyano. Ade. Roger. Aloy na day na iling baga, day na. Naghilang kayo. Ano pa di? Posible. Yung mananggat na nawara siya duman sa ang probinsyano. Kibigla ay dahil man sinabi ni Grace po, sa bagay 80 years old na si Susan Roses mananggat. Thank you pa di Thank you. Naula naman ako kay Madam Regina. Palibasa dahil ako nag-ilingki ko kanang probinsyano Si Lola Flora mananggan isus ko saro sa premiadong actress John. Saro tunay na actress ini si Susan Roses agom ni the late Fernando Po Jr. Ayo. Pero bagang mga artista pag sinabing mga 80 anyos na ade man nariparo ki Maray an sa iyang itsura. Lalo na ito si kumbaga sa mga si agom niya Fernando Po nagadan siya garo 60 plus dangin atake baga sa bagay yung mananggad yan mamundo mo niya ng showbiz buda tabi so
buong ano yan, sa buong mundo, buong nasyon, mga tugang na naghanga kay Susan Roses. Ang ko kay ni igo ining tunay na pangaran pigilan og kasubanggi. Igo siyang tunay na pangaran ang tunay na pangaran niya tabi Juan John Jesusa Purificación Levi Sonora po. Ang apod sa iya Susan Roses, Jesusa Purificación Levi Sonora po. Sonora pala ang kanya. Ano sa iyang ano yan, apelyido niya kandaraga pa. Halawa nga rin niya, no? Jesusa Purificación Levi Sonora. Kaya namundag pala siya kang June 28, 1941. 2 years before the World War II. Ayun ang World War II. Ay, 1941. 1941 bagay yan na. So, naglabsat o sa mga Hapon. 1941, di ba? 42, 43, nagkagwang liberation. 44, 45, di ba? Na si ini pa lang si Susan Roses. Taga Bacolod. Taga Bacolod pala ini si Susan Roses. Mga tugang, iyo nga nito agom ni Fernando Po Jr. kan nagadan man kada minaging 2004, Ang mga aki niya po si Grace po. Sabi baga na ano ito, ampon kada minaging election mga issue baga. Ang mga siblings niya iyo si Rosemary Sonora, artista man baga ini bako. Rosemary Sonora, boda si Teresita Sonora. Siya po ang nakakuaki kan awards na Ading Fernando Life Achievement Award. Taga Bacolod pala si Susan Roses adi. Boda siya man ang pinag-apod na The Queen of Philippine Movie. The Queen of Philippine Movie. Nangyari ang pangkagadan niya kanamina kasuhapon, mga tugang na Biyernes na banggi. Kaya kasubanggi, alas 10 na, pigiling ta nang iturog nga na, kuma 11 na naman dahil lang sa grabing init. Sabi ni Senador Grace po, mga tugang, siya nagkonfirmar na gada na ang ngayaan sa iyang, an sa iya tabing ina na si Jesusa Sonora po. Di man anggad sinabi digdi sa mga bareta kung anong kinagadan po ni Rosemary Sonora. Mga tugang. APJs ang probinsyano is also the last show that Roses work on, playing as the village people, earning the nickname of Lola Cap. Si Lola Cap. Kaya nga ni palang sabi ni Ma'am Regino, si Lola Flora. Okay? O hilingon ta daw digdig kung matibayon ba ganing aktor. Condolence kaya kina Carlo at Lolo General, sabi ni Tony Reyes. Okay. So sabot dyan migo, total amaduman ngunyan asira magkaturog, lalo na pag naka-aircon ka sa tahaw kang maalangaang napalibot. Pahit sa namigo, dahil bali, tardi, basta presente. Latasunta ka dyan, ha? Anong mantabi birthday ni Susan Roses? Alat ngo na. Anong ay, ito nahiling ko sa birthday niya. Alat ngo na, ha? Ang sipigbasa ka, balikan ta sa pigbasa ta ka sa bago. Ang kwan siya, ay na-birthday pa sa nakaswa. Sandali lang ha. Ang birthday niya po, July 28,
1941. Nagadan, May 20, 2022. Yan. Born in, ano yan? Halangan ito. July 28, 1941. Sa Bacolod naman. Taga Bacolod pa lang si Susan Roses. Adi, nagulod man talaga mga artista, mga tugang na haling probinsya. Actually, ang kadaklan sa mga artista sa Manila po, mga haling probinsya. Nagkakarilingawa na pag-artista na sinda kan iba, na sinda probinsyano. Lingon mo, i-trace back mo mga istorya kung taga sa ng kadaklan sa mga sikat na artista junior. Mga taga-probinsya. Nagduruman sa Manila, nagka-discovering artista. Kaya, ako nga na yun, nag-privacy pa sa magpa-Manila. Di ako kaya baga limitado ako magpa-Manila. Tanghalitan ko, baka kung may kumulit sa kuya, baka madagka ako. Kasi siyempre, may offer yan na draw ako lang talent fee. Di ba? Baka madagka ako. Di ba? Apo kung kaaro ka na, pig-intriga ako sa mga pagburulagan kan mag-agom, sa mga pagburulagan kan mga syuta, ta third party ngaya. Apo kita kaan. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Mas maray na sa radyo na sa nakita. Baka John? Marat nga si Picto sa ibukan. Mata mo niya na aga. Nagkakukuryente pa sa nasamo digdi sa Dapdap, Imperial Court area. Grabe apek. 12 kimaaga nag-brown out. Tapos agang-aga bilog na albay na 6 a.m. to 6 p.m. pa. Newly elected official, hero-hero, asikaso. Narabasa na naman sa mga bagutang ilidong opisyal. Ang kuryente talaga, pigasarahot na sa mga elected official. Nadara kita ka nung minaging eleksyon, ng kuryente, pigasarahot sa alkalde, pigasarahot sa gobernador, pigasarahot sa kung ano. Ade. Oo, di ba? Pero kung ilingon mo talaga, ang kuryente, bagap, sa bagay, pagkaan mga tugang public conveyance. Tama ba? Nakasala ako. Dapat man talaga may trabaho ang mga bagutang ilihidong mga ansatuyang mga naka-elected official. Ang nakakwandigdi, ang nakatala, ang nakakwandigdi, ang ano yun po yan? Ang nakataya digdi, ang puturo kan satuya na ano ini. Sabi kan texter public utility. Yan. Public utility. Sabi kan sarutang texter. Thank you, tabi. Hello, madam. Ano nga po kayo ni madam? Hello, good morning. Yes, morning. Igong brown out naman, no? Uni nga ni, bigyan na po sa schedule. Tapos sabi, mag-apunda ngon yan. Ngunyan, Oh, may kuryente po, sendo. igwata. Oh, taon ni, piga pahanap ko so detalyita. Sabi kan texter, mag-apunda brown out. Ay, demonyo na naman. Sige na, no? Sige, bye. Kuya Tony, pakitabangin daw tabi Kuya Tony kang isko may burnout ko niya na hanggang alas 6. Pakitsik daw ngayon. Ay, hello, Ate Kayen. Yes, good morning. Sana po. Ay, sus ko, namimiss ko ikang masyado. Patabayan Sir Henry, wala pa akong radyo. Ay, Si Irip sana ako sa cellphone mo. Nailing ko ba mo ay, niya pagbukas ko grabe sa naman ko. na. Asus ko, paano ta ka daw mabakalang kiradyo? Pagka si Irip ko sa cellphone ko kaya, nadangog ko lang agad Sir Henry na maartista ka na pala. Iyan nga nang pig-iwasan ko. Hindi ko pig-ako. Pambirag mo. Uy, namiss ta ka daw. Namiss ko daw Sabi ikang ko mara. agang-aga, sabi ko si Sir Henry, magkaurula sa jeans copy ko. Kaya nga na ako nagpambira ako magpa-Manila. Kaya baga nagabakasyon ako. Daw ako nagpa-Manila. Habang ako makasabat naman kay mga talent scouts. Iyo, tama na yan, Sir Henry. Tama na kita digdi. Oh, baga. Mas dipisil. Dipisil na. Oo, dipisil na. Tapos, pag yaw ka duma, naging artista ka, kuhaan mo man kaming mga makeup artist mo. Eh, PA mo. maray man ang suggestion mo.
Padaba mo talaga ako. Padaba mo talaga ako ah. Siyempre. Oh. Number one supporter. Iyo baga. O nagka-jag James Coffee ka na? Ayun na. Tanga ni magkakaurula sa James Coffee ko. Kampakadagog mo na gari ako, pwede mag-artista? Oo. Nagtaga-sirip ako sa cellphone ba yan? Oh, Sabi ko, kamusta na daw si Sir Henry? Pangyayari. So, radyo pala ng problema. Tambay sana, tamadis po rin. Mahanap, masulisit akong radyo. Iyo, tigko anak yan ni Chuboy sa radyo niya. Sus man si Chokboy man, latasong kuman ini man. Baka na ba? Sabi kaya ni Chuboy, Oh. ngayon daw ko na yun, itawara duman di si GB. Baka, ay, duman sa Duminangog. Magpapapait ka na sa laki Sir Henry. Sige po, Sir Henry. Salamat. Ingat po. Okay, bye-bye. Bye-bye. Okay, thank you. Kuya Tony, tawagin daw tabi, Kuya Tony. Kung ikakitang schedule mo niya na, pakipatra daw nga tabi sa ko sa messenger, today ko na-scan, so apik schedule tango niyan. Okay? Sige daw. Bibi, Po, May 21, Washington Substation, anong oras ba rin? Feeder 2, ang sakop pa sa naga ni FCO PNR site Daraga sa may St. Martin Subdivision Market Site. St. Martin Subdivision. Roger. Di naman pala 9 apektado a.m. to 5 p.m. Sa aga ang apektado kita. Diyan sa Ligaspi, Gabos na feeder station dyan. May power Burn out. service interruption. Salbatan ang 8 a.m. to 9 a.m. ang sana. Saga. Roger. Pero ngunyan, ang apektadong lugar, ano pa di Yung pakiulit? itong Washington Substation sa Maydar ang apektado. Bitano. Hanggang sa Daraga area? Kunya lang ini, Anong oras? 9 a.m. to 5 p.m. Feeder 2, Washington Substation. 9 a.m. to 5 p.m. Feeder to. Okay. Di mo pala apektado Ang sa area Iris Barrio? affected, FCO, PNR Site Daraga, St. Martin Subdivision, Market Site Daraga. Yan. Iyo man sana ito pala. Roger. Wala ibang parte kan feeder to. Hanggang alas 5. Roger. Kasaraba dyan sa Albay District ka di? Dahil man, garong tao naman sa ang apektado. Areas affected, duwa man sa Dua. FCO, PNR Site Daraga, St. Martin Subdivision, Market Site Daraga. Okay. Good. May line Okay. clearing data, Bibi. Sige, isang relimpia kang kuryente. Ade? Line clearing, line rehabilitation, pole replacement, relocation. Okay. Salamat pa din. Salamat ton. Okay. Sige tabi, yan tabi schedule kang brown out ngunyan na hapon. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Joshua Bino, mga tugang may report. Good morning Joshua, come in. Ay, nawala. Lowens Barcena, nasa linya. Lowens, come in Lowens. Ay, nawala din. Yes. Nagpista pala sa Buyuan Kasuapo. Isa yan si Joshua. Joshua, come in. Yes, good morning Tabi VP, good morning sa mga paraan tabay para sa buhay ng Manong Bareta ngunya na pagkaga 10,000 pesos na kantidad din kwarta asin sarong A11 Samsung cellphone ang tinabag kanday pa nabibistong suspect matapos kaning laugon ang boarding house kan biktimang si Hil Dominguez 22 anyos sarong call center agent residente kan purok sa SPNR site Maroroy Daraga Albay. Sigun sa investigasyon kan mga personalis kan Daraga PNP pagkang alas 5:45 an maagahon kan Mayo 19 nakalaog ang suspect sa kwarto kan biktima kan suminakat ini sa terrace gamit ang sarong hagyanan nagibo sa kahoy asin binuksan ang daay nakalak na sliding window kan kwarto. Sarong yan, daay panin maituturong persona na embwelto sa insidente alagad padagos ang follow-up investigation kan Daraga PNP para sa posibleng identifikasyon kan suspect. Mientras tanto, taro pang kaso nin panhabon ang nangyari man sa Purok 5 Upper Sipi Daraga Albay. Tusok sa istorya kan biktima na si Benji Jaime Reblando, 26 anyos, residente kan unambit ng lugar, bandang alas 3:30 an maagahon kasuudma, kan madiscovery niya nga wara naan sa iyang Honda TMX 125 na motorsiklo na nakaparada po kumas o menos 20 metros an rayo sa iyang residensya. Kaya ini, tulos man na nagpadala ng flash alarm ang Daraga PNP sa opisina kan Albay Police Provincial Office para mainformaran ang kataraning na city asin municipal police stations para sa posibleng recovery
kan motorsiklo asin pagkakaaresto kan daipa nabibistong sospechado. Ayon. Oho. Yes, yan tabi VP ang mga impormasyon nakasurat sa Police Blatter Candaraga Municipal Police Station. Joshua Bino, DCG. Salamat, Joshua. Mientras tanto, mga tugang, Lowens Barcena po nasa linya. Good morning, Lowens. Come in. Good morning, Tabi VP. Good morning sa mga parantabay, sa mga dagdag pa man na Bareta Urban Bistro Store. Hinold up as in cellphone. Inakwat kan daita na mimidbidang persona sa store attendant kay ni sa Rizal Street, Barangay 17, Legazpi City, kasuod mga agahon na. Basado sa Legazpi City PNP, ang biktima nabisto na si Maria Christine Himantog. Berina, 23 anyos, sarong store attendant na taga-Pili Camarines-Sur. Ang suspects, dai pa dami midbida na duwang lalaki. Sigun sa impormasyon nag-report sa Ipatura, alas 7 na kasuodma ang biktima asin pagduman sa lugar kang kapulisan na pag-alaman sa initial na investigasyon na mantang nagahalat pa lang ki-delivery ang biktima. Biglang uminabot ang mga suspect mismo ng sa Rizal Street, tinutukan ni Ninbadil asin inagaw ang sa iyang cellphone na Realme C2 cellphone na kantidad sa 6,000 pesos asin biglang duminulag sa dai pa masabutang direksyon na. Sa ngunyan padagos pa ang follow-up investigation may kinaraman digdi. Asin pagkuha nin mga CCTV footage arni sa lugar ngani na mamitbidan ang mga suspect. Mientras tanto tabi BP sa iba pang mga Bareta, sarong 51 anyos na lalaki, ma-check in sa kulungan pagkatapos na matakdag sa kinasang drug bypass operation kontra sa iya sa mismong pension house sa Rawis Pension, Barangay Rawis, Legazpi City, Kasubanggi, mag-aalas 12 nin maaga. Ang suspect basado digdi sa Legazpi City Police, nabisto na si Larito Pariñas Trilles, 51 anyos, soltero, warang trabaho na taga Purok 3 kan Barangay Peñaranda, Legazpi City, Albay. Sigon sa impormasyon, nagkasaro ang Legazpi City Police asin PDEA. Asin positibo ang resulta, makalihis na makumpiskara ng suspetsado sa operasyon nin aligadong sarong nakasilyadong transparent plastic sachet na may laog na shabu na iyo an object of bypass kapalit kan 1,500 peso bill, kapalit ng 500 pesos o kaya kung pwesto ng 500 pesos na bypass money, asin 1,000 budel money, ini inimbentaryo sa ampangkan mga mandatory witnesses, asin ini dinara sa Ipatura para sa formal na disposisyon. Yes. Oho. Roger to that. So yan tabi VP na mga dagdag pang istorya naging maribok mo niyan na Legazpi City PNP, digdi sa Legazpi basado sa police record. Mga dagdag na Bareta ko po sa LB. Salamat, Lowen, sa report. Oy, happy birthday po sa inana kong si Sian Giyuhan Alpapara. Happy 18th birthday, Gio. May simple breakfast celebration tabi. Pwede ka man po ngayon makipamahaw, Ninong. Thank you, Padi. God bless your family. Ayos man si Mading Jennifer pala. So inaanak ko pala, birthday ko niyan, si Sian Giohan Alpaharo. Alpaharo. Alpapara. El Batada Alpaharo. El Papara. Happy birthday, Gio. 18 anyos na, Junior. Pangyayari. Di lamang na nakatuon ka ini. 18 years old na pala. 18 taon. Kung sa tagsarang, kung sa tagkirinyentos. Pangyayari sa maaba ka. Happy birthday na lang, Gio. Yun na lang ang regalo ko sa imo. Greetings na sana. Paano kayo niya? Anapon ka ang Gio. Moral support. Happy birthday. Bata gari. Nag-graduate ini sa senior high school eh. Kansarong Aldao. Daling ko nag-graduate sa UST, sa senior high school. Sige, Gio. Happy birthday. Newspaper front page. Enot sa morning hearing. Newspaper front page. Enot sa morning hearing. News Manager Mardy La Cruz nasa linya. Pading Mar, good morning. Kamin. Good morning, BP. Good morning sa mga Birthday pa lang kang inaanak ko dyan Santo Domingo. Iyo nga ni. 18 taon na. Di bali, dakol pa man na okasyon na pwede mong turulan. Sa 19 na sana?
Pag 19 years old niya na sana. Pag 19 o kaya Pagkasal. pagkasal, pag bunyagan sa mo magiging makwapo. Iyo manangga. Dako man. Dakol. Marayon ka man pa di mag-isip talaga. Kadakulong kan mga okasyon na pwede. Roger. Anytime na maisipan mo, pwede man. Tapos man ani madimot mauyambot ka ga. Ano, si Madipa? Nya. Diyos ko. Tama. Si Padipa ngayang masabutong ko ngayang marian sitwasyon ka. Sayang man pagiging magmadiming duwa. Okay. Okay, sige. Pag-oktaba sa barangay elections, nakadepende na sa masunod na administrasyon, sabi kan DILG. Rimate. 8 billion pesos, tiglalao man na matitipid sa pag-oktaba kang barangay election, sabi ni Martin Romualdez. Kira pa 8 billion? 8 billion pesos. 8 billion pesos. Sobra 8 billion actually. Mm. Mantang DOH, siniguro na dahil pangkaso nin monkeypox sa Pilipinas. Aha. Mga border ka nasyon, makusog na pigbabantayan kan BOQ o Bureau of Quarantine sa monkeypox virus. COVID-19 sa ro pamanggiraray sa mga pangenot na dahilan in pagkagadan kan mga Pilipino ngunya na taon. Mantang 20 home antigen test kits para sa COVID-19, aprobado na kan FDA. Ano sabi yung kampade? So, pwede mong Testing sa harong? Sa harong mo na testing on. Saan ba bakal yan? Sa butika yan, siyempre. Sa mga butika? Roger. So pwede na ano? Aha. Ay, ako man. Okay. Application evaluation para sa booster shot ka mga aki, edad 5 hanggang 11 anyos. Kayang tapuson kan FDA sa laog din tulong si Mana. Aha. Mantang masunod na sekretary kan DOH, dapat pasensyoso as in down to earth. Sabi kan Philippine Medical Association, big-recommend na rin na dapat arog da ang ugali kay dating Senador Juan Flavier. The best man talaga si Flavier kahit ano? Iyo man talaga. Doctor to the barrio pa ito. Kaya close to the people ito. Iyo. Okay, nagkatira sa mga mangganang senador, kinumpirmar na kinauron sindakan mga gustong maging Senate President. Oho. Duwang babae da at saka sarong babae saka duwang lalaki. Ang maging may maglalas pa rin. Kung sarong babae si Grace po. Ang naglataw na sarong babae si Senador Cynthia Villar. Tapos may actually kaninot may naglataw man na gusto man ni Amy. Amy Marcos? Oo. Oho. Pero si amiga mo abo talaga niya. Habo niya talaga. Abo niya talaga. Pwede man hanggad sa gari first two na babae na Senate President pag nagkataon. Tapos igwa man na naglataw na gusto man ni Mig Zubiri. Si Migs. Roger. Si Robin Habo, intensyon. Abuhan. Si gusto man da ni Chisis Codero. Si Cheese. Dakul man palan. Ano? Roger. Dakul man palan. Dakul man. Kasi Tito Soto, matapos sa 30, no? Tapos na. Matapos siya. Okay. Okay. Sa iba pa ding bareta, sobra 22,000 na kaso ng dengue na aresto kan DOH sa nakalista 4 na bulan. Mantang supply ng pagkaon sa nasyon, mantiniding sufisyente, sabi kan DTI, sa mga manufactured products na tapos siyempre, naon man digdi ang headline kan veteran actress na si Susan Roses Gadana. Iyo. Okay, so far BP ang mga headlines sa tudyang POS Enterprises sa napon sa Mr. and Mrs. Sauro Marisa Calio yan sa kanilang bagong tindahan sa Orosite, Legazpi City. At radyo, POS yan, 24/7, konektado ka mo, maski daing load. From Center Mega Broadcasting Center, Mardila, daing iba, good morning. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Thank you pa rin sa mga headlines kan mga bareta sa Lado Nacional. Mientras tanto, Jimmy, nasalita, nasa linya. Maraming taruan mga dagdag na istorya ang unyang pong pagkaaga. Oras natin, 6 before 6 in the morning. Jim, good morning Jim, come in. Salamat to, Bibi. Maray na aga sa mga dagdag yatong bareta sa nagibuka sa Banggi. Albay PPO Police Corps Officers Reorganization. Pinanginotan mismo ni PNP Provincial Director Police Colonel Byron Tabernilla sa laog kan Albay PPO sa syudad kan Ligao. Sa primerong kabtang BBP nagkaiguan in eleksyon para sa new set of officers nakatuyang kayo ni magkaiguan in good partnership and PNP. Asin media para sa sarong objeto pasiring sa community service oriented policy system.
o CSOP. Sa proseso kan eleksyon, naging elihidong presidente ta BBP si Mr. Leo Barciliano. Sa Albay Press Corps. Oo. Okay. Vice President for Admin Joe Rocco. Vice President for Operation Remy Mendones. Aha. Secretary Susan Balani. Assistant Secretary Julie Rodriguez. Aha. Finance Officer Elmer Añonevo. Aha. Auditor Alan Manansala. Business Manager Jomar Bien. Aha. Business Manager 2 Norris Mingoy. Community Relation Officer Alex Mirandilla. Board of Director sa First District Andy Madrigalejo. Second District Rolando Serrano. Third District ako. Representante an mga initabi Director BP gikan sa iba-ibang istasyones nin radyo o media platform. Aha. Sa mensahe ni PD Tabernilla, primero, nagpapasalamat din sa kooperasyon kan mga taga-media kung sa partnership as in collaboration na ini. Nadakulaan role kan media sa ngaranin komunikasyon, pagpaabot ni na mga informasyon sa publiko, kung sa media an may importanting role para mag-serving tulay sa citizenry o na mamanuan. Tama Local yan. Chief Executive as in PNP. Danguguntaan na parte kan mensahe na ipinaabot ni PNP Provincial Director Byron Tabernilla. There are three components of CSOP. One is the citizen, which is information resource leadership. Then the PNP, which is the law enforcement leadership resources. And the local chief executive resources, services, leadership, and regulatory. The goal of this is the basic delivery of the services. So, in citizenry, this is important in communication. And this builds a strong partnership with the media, plays a crucial role in realizing the impact of the community and service-oriented tourism system. The strong collaboration between PNP and media is one of the best means of implementing its policy and rational transparency in all police activities and of upholding the right of the people to be informed on matters of public interest. So that people may know kung ano yung ginagawa natin sa PNP. Okay, siya BBB and mga pahayag kan PNP Provincial Director. Congratulations sa mga state of officers kan Albay PNP Press Corps, Albay PPO. Yes. Siya BBP ang mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Jimmy sa report. Hali po dyan sa luwas. Mientras tanto, Ange Galero na sa linya. Ange, good morning Ange. Come in. Good morning sa mga parantabay. Sa mga nagdag man yatong bareta, tulad na high-value drug personalities and the cops ay kinasar na magkasiblag na anti-drug operation kan PNP Bicol sa probinsya kan Camarines Norte. Nagkainin ang the cops sa operasyon si Esmeraldo Esplana Iloberia, 31 anyos, residente kan Plaridel Jose Panganiban Cam Norte, na sarong miyembro kan Gutierrez Drug Group, pati naman ang kaibahan kaini na si Gerald Aguilos Tapado, 37 anyos man ini. Nakumpiskar sa mga ini ang 22 gramos ng pigtutubulag sa buo, kantidad 149,600 pesos. Apera kay ini nagkaigwapa ni operasyon sa Barangay Tugos kay Paracale Cam Norte ang mga miyembro kan Regional Police Drug Enforcement Unit, Paracale Municipal Police Station asin iba pang otoridad kontra man sa suspetsado na si Nornito Ibira aka o kay alias Leo kay bahan sa Regional Recalibrated Priority Database on Illegal Drugs. 15 gramos man nin pagtutubo ng Cebu ang nakumpiskar sa personang ini na igwaman kantidad na 102,000 pesos.
natulong suspitsado gabos na sa kustodya ng otoridad para makampang sa kasong pagbalgar sa RA 9165 on Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa DPP, ang informasyon haliman sa kampo, Ans Galero, DCGP. Salamat sa report. Hali po dyan sa luwas. Live from Campus Simeon Olam. Mientras tanto, Jomar Bien, nasa linya man. Kamin Jomar, good morning. Kumusta dyan? Salamat VP Henry, good morning. 4 na persona ang idinalagan sa ospital kasudma matapos na maimbulto sa aksidente kan ang sa indang motorsiklo na pigmamaneo ragasaon kan sarong kasabat na kotse na nawaran ng direksyon. Sa report digdi sa TV Police nagluluwas na abang nagmamaneo kan sa indang motorsiklo ining si Randy Llaneta Custrua suunod kan kabunturan Malinaw Albay suunod sa kasialan na Clerigo Coma nagmamaneo kan sa iya man na motorsiklo nakasabat ninda an kotse na pinagmamaneo ni Teresita Madrilejos residente kan barangay Barangawon Tabaco City digdi sa may parte kan barangay na Gastiwi Albay. Alagad sa daipig lang na pangyayari, puminutokso sa walang gulong sa inutan kan kotseng pinagmamaneo ni Madrileos kung kaya buminalyuan bihikulo kani sa walang parte kung saan yaon man kasabat ang duwang motorsiklo. Dahil lang kaini sinalpok kang kotse ang duwang motorsiklo na nagresulta tangani na marugado ang mga driver and lunad kaini na tulos man na dinara sa ospital dahil pamanin update kung ano ang sitwasyon ka na tulong persona na naimbwelto sa aksidente na dinara sa ospital. Yan ang report, Jomar Bien, DCGP. Salamat Jomar sa report. Oras mga tugang sa Pilipinas, alas 6 na ninaga. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL,
Wow! Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Kakapost lang ni Doc Green Official. Alam mo, space ba na green face mask is better than blue? Question mark, exclamation. Green equals sign dahon. Dahon equals sign kalikasan. Therefore, mask plus sign green equals sign nature protected, letter U. Huwag paloko, mag-fact check muna. Ang totoong balita, tunog tama, dapat tama. Isang paalaala mula sa KBP at ng istasyong ito. Blue plus sign, yellow divided sign by rainbow equals sign. Welcome to the wonderful world of sunshine. Sunshine International School is open and is ready to welcome you to enroll in our 2022-2023 school year. We are the only private school in Region 5 that is granted to conduct face-to-face classes effective November 22, 2021. We also offer summer classes starting May 16, 2022. We offer a wide and varied curriculum for preschool, nursery, kinder and prep, grade school, grades 1 to 6, junior high school, grades 7 to 10, senior high school, grades 11 to 12, Bachelor of Early Childhood Education, Sunshine Skills Training in Dressmaking, Electrical Installation and Maintenance, Bread and Pastry Production. Sunshine International School is also proud to offer basic life skills set in a beautiful background in our very own botanical gardens. This is where Sunshine students can experience a loving and caring atmosphere while studying. All the students here at Sunshine International School quickly learn how to be hardworking, disciplined, responsible, and God-fearing. For inquiries, please visit our website at www.sunshineinternationalschoolph.com or visit the office of the principal at Sunshine International School, Doña Maria Subdivision, Tagas Daraga Albay, and look for Teacher Offa. You may also call our landline number on 052-201-2419, or you may call or text us on our mobile number 0969-023-9100. Again, that's 0969-023-9100. Join us now and be a part of the ever-growing Sunshine family and let your dreams shine. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync, sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras alas 6:09. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines, mga tugang kad mga bareta sa lado lokal, 10 banwaan asin 3 syudad sa Kabigolan, libre na sa ESF. Albay, PPO na ugma sa matrangkilong eleksyon sa probinsya.
security plan para sa proklamasyon kan mga elihidong presidente asin vice-presidente handa na. Aumento sa ibang mga panginot na barakalon, aprobado na kan DTI. Utang kan gobyerno sa BSP na bayadan na. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga bareta niya to sa lado lokal. Maugbang sinabi ni Albay PNP Provincial Director Police Colonel Byron Tabernilla na naging matuninong asin matrangkilo ang ginibong eleksyon sa probinsya kang nakaaging Mayo 9. Sayang ipinaliwanag na dahil sa mga lakdang na ipinasunod din susugman sa orden kan COMELEC sering sa pagkakaigwanin mga lakdang pang seguridad asin iba pa. Idinagdag pa ni Tabernilla na ini darakan pagtatabangan kan ibang sektor kan sa syudad pati naman ang mga tropas kan gobyerno. Sa ibong nalado pigilauman na magpapadagos man giraray ang pagtabangan danganing makamtan ang kamaubutan kan gobyerno na magkaigwanin matrangkilong nasyon. Sinabi po mga tugang kan Department of Agriculture sa Bicol na dakol pang mga local government units sa Kabikulan ang inot ng may mga konfirmadong kaso nin African Swine Fever o ASF. Ang sangunyan ligtas na asin hinali naman ang quarantine lists. Sinabi ni Emily Bordado, tagapagtaram kan DA5 na 10 na mga banwaan asin tulong syudad sa 4 na probinsya sa rehiyon. Ang sangunyan ESF free na asin an na-upgrade naman hali sa red as pasisiring sa pink zone. Ang red zone iyo an affected areas mantang ang pink zone iyo an minaserbing buffer kung sain ang ESF bako man presente alagad kataning kan affected zone. Kasabay ka ini ang bulan asin Santa Magdalena sa Sorsogon, kanaman asin Iriga City sa Camarines Sur, Daraga, Malilipot, Malinaw, Pioduran, Pulangi, Bakakay, Ligaw, asin Tabaco City sa Albay, Siringman an Santa Elena sa Camarines Norte. Mientras tanto, sinabi po ni Municipal Health Officer OIC Dr. Cesar Mata na napapagal na sindang makumbinser ang mga senior citizen na magpabakuna kontra sa COVID-19. Alagad sa ibong kaini, padagos pamanggiraray ang sa inang pagbakuna. Oro Aldaw. Joshua Bino sa report. Mapagal nang makumbinsir ang mga tao, lalo na ang mga senior citizen, na magpabakuna kontra COVID-19 as ang pagpapatulok din booster shot. Iyan ang bagay na dahi ikinanigar ni Daraga Municipal Health Office OIC Dr. Cesar Mata kung saan kinonfirmar kay ni na talagang nagsasalit na ang partisipasyon kan publiko pag-abot sa pagpapabakuna. Alagad sa ibong kay ni, promesa ni Dr. Mata na magpapadagos ang sa indang pagbabakuna sa indang vaccination site na yaon sa Daraga Covered Court asin ang paglibot ninda sa mga harong-harong. Mientras tanto, pinag-inganyar ni Dr. Mata ang mga estudyante na maralaog sa mag-abuto ng face-to-face classes na magpabakuna naman kontra sa COVID-19. Pero digdi, yaon manggiraray ang pagirumdum ni Mata sa lambang saro na magpatulok na ng bakuna lalo na ang booster shot para sa dagdag proteksyon kontra sa naunambit ng helang. Magbisita na sana sa Daraga Covered Court kung saan nakalatag ang sa indang mga personahes Lunes, Sundo, Biyernes, on alas 8 ang aga, Sundo alas 3 ang hapon. Dagdag na bareta, Joshua Pino, DCGB. Nagpapagiramnom giraray ang Commission on Election sa Bicol sa mga kandidato ka nakalihis na eleksyon na magsumiter kansa ng State of Contribution and Expenditures bago ang pinagtalaan na deadline kan Hunyo 8. 30 días makalihis ang pirilian. Sigon sa COMELEC Bicol, sarong bulan pagkatapos kan eleksyon, kay pa na magsumiter ang mga nanggana asinday nangganang kandidato. Tanganing maraman kung sinda nagsunod sa pinagtalaan na kantidad na dapat gastuson sa eleksyon. Ipinaliwanag kan ahensya na posibleng maghampang ang mga personang magpalyar na magsumiter kay ni mientras na posibleng madisqualify ang mga nanggana sa saindang pwesto. Mayor Das Maronilla Canlibon, suportado ang House Bill ni Congressman Didi Cabredo na magkaigwanin marine hatchery sa Pantao, Libon. Jimmy Nazalita sa report. Pinadarahanin surat gikan sa Senado partikular hali kay Senador Cynthia Villar si Mayor Das Maronilla Canlibon kung konforme siya bilang mayor kanasabing banoan na mag-establisher sa area kan Pantao nin marine hatchery kung saan magsiserbihin na lugar para makapagpadakol nin mga manibebang species ni na mga sira
sa ibong kan katuyuhan na mas mapadakol ang mga similya ni nasira sa kadagatan. Proseso ini para na makamubon ang House Bill na pinagpadinuhan ni Congressman Fernando Didi Cabredo sa Kongreso na makapag-establisher digdi sa 3rd District Particular sa Ligao asin Libon nin Marine Hatchery. Bilang simbag ni Mayor Das Maronilla, daing duwa-duwang isip ang alkalde kan Libon sinimbag ang surat, suportado niya ang lakdang na ini ni Congressman Didi Cabredo na yaon ang unyan duman sa Senado kung kaya positibo ang sayang paglaom na mangyayari ang nasabing plano na magkaigwa digdi ni Marine Hatchery sa Pantaw, Libon, Albay. With regards na kailangan ko ng tinatanong nila ako kung favorably suporta ako doon sa House Bill na pag-act establishing Marine Hatchery in Libon, wherein Congressman Didi was the one who sponsored that House Bill. So definitely, nakikita ko na talagang kailangan man talaga ng ating mga mangingisda at nakikita ko na magandang proyekto ito. Kaya hindi ako nagdalawang isip na hindi ko suportahan. Mayor Das Maronilla, Libon, Albay. Jimmy Nasalita, DCGB News. Oras mga tugang sa Pilipinas, alas 6:17 na. Mientras tanto, duwa po ang gadan, asinsaro ang lugadan sa nangyaring pambabadil sa probinsya kan Sorsogon. Detalye kang report kay Ange Galero. Saroan na lugadan sa nangyaring pambabadil sa barangay Talisayan, Prieto Diaz, Sorsogon. Sa report, ipinaluwas kan Prieto Diaz Municipal Police Station ang mga dead on the spot na biktima na midbida na si Ray Obejas asin ang sa indang bisita na si Henry De Techo mantang iring duman ang ina kaini na si Norma Obejas, 64 anyos. Sa inisan investigasyon kan mga otoridad nagluwas na ang magtugang sa kataning sa naman nindang harong na tuyong dain na pinangaranan ang mga nasa likod kan krimen. Bago mangyari ang krimen, nagkaiguanin siltikan asin diskusyon ang iridong biktima asin ang nagong kaini sasaro sa mga suspetsado asin huloy nang may pagkasinabutan kung kaya nangyari ang pambabadila. Tulos man na arestar kan Prieto Diaz Municipal Police Station ang mga suspetsado asin ang mga inima hampang sa kasong murder, frustrated murder asin man pagbalgara sa Comelec Ganban. Dagdag na bareta, Ange Galero, DCGP. Mga tugang, padagos kita ngunyan sa mga bareta, ipinaliwanag po ni Department of Health Bicol Regional Director Dr. Erne Vera kung natasag ngunyan dahil panaabot kan Bicol ang pinagtalaan na numero kan mga Bicolanong dapat mabakunahan kontra COVID-19. Kaya bako gabos na probinsya na iba sa alert level 1. Dakul pa kay harabo na hesitancy sabi. Harabo na po ba ko? Natarime ikado sa mga pagtubod. Babakuna ka sa ngayong sarong beses tama na. Kapisar kay dakul kitang bakuna. Hindi po didiging grupo ng mga harabo mo bakuna. Na kanya-kanyang pagtubod. Sinabi ni Vera na peligro in kas makalaog ang panibagong variant kan COVID-19 sa Bicol. Asin tamaan ang mga Bicolanong daipa na mabakunahan. Pag may lumaog na bagong variant, na dahil bakunado ang komunidad, uubuso niya na magkaka-COVID. Matang bagong variant na yung Omicron na 21 na makaskason mag-spread. Kulang ka sa protection, talaga dudukot ang kakayahan. Ang point namin, sa gabos sa katigop sa bakunado. Dawa lumaog ang COVID na yan, protektado ang masutong sa bayanan. Kunyan, na-deal fact na ang nako-cover nilang 72%, so remaining 28%, pag inatahe kang COVID, ubus yun. Sigon kay Vera, target nindang mabakunahan ang 5 milyon na mga Bicolanos. Alagad sa ngunyan, nasa 3.3 milyon pa sanang nakakaresibir ng bakuna. Alagad hababang marhay ang numero kang nagpabakuna ng booster shots. Sa ngunyan, ang ahensya nagapadago sa pagbakuna sa Manila na lugar. Tanganing madugangan naman ang Bicolanong nataunan ng proteksyon kontra sa COVID-19. Iba pa niya tong mga bareta, mga tugang sa lado lokal, sarong residensya sa barangay Bangkiruhan, hinabasan, ninmanok na mga pambulang. Lowens Barcena sa report. Uminalintuto na naman sa syudad na mga manlain-lain na mga kaso nin harabasan patunay digdi ang pangahabas kan mga suspitsado
sa mga manok pambulang sa Sarong Farm sa Purukuno, Bangkiruhan, Legazpi City. Ang biktima na late na nag-report sa Legazpi City Police Community Precinct 4. Iyo si Melrose Salcedo Arquero, 39 anyos, may agom, na residente ka na sa ambitan ng lugar. Asin daipa namimidbidan ang mga suspect na nakuha sa CCTV. Sigun sa biktima, alas 5 kasuudma, na-discover niya na sana na ang 5 manok pambulang kan sa iyang agom. Warara na sa nilaganan kay ni. Pag-review sa CCTV, dumana na discovery na ang suspect luminaog sa farm. Alas 9 pa sa naning banggi kan Mayo 19. Sa ngunyan, padagos pa ang follow-up investigation kan kapulisan para sa posibleng pagmidbid sa suspect asin pag-recover kan mga nahabas na mga items. Nagpapagirumduman ng Legazpi City PNP na pagmangnuhunin maray na mga property. Tangani ng day maging biktima din mga siring kini suspitsado asin dapat naigpito ng seguridad. Tangani ng day maging biktima nin mga panghabas. Dakula man din ang chas kay Police Lieutenant Colonel Dexter Bersola sa pagsabing kansya tuminukaw bilang hepe kan Legazpi. Dakuli ning mga naresolbiran na mga siring kaining kaso. Dagdag na bareta, ako po si LBP. Mientras tanto, 2 persona po arestado man sa ginibong buy-bust operation sa Tabaco City, Kasbagong Atab na maaga. Jomar Bien sa report. Mayang aga nagkaigwanan operasyon ang Tabaco Police kontra sa sarong suspitsadong drug pusher na nagresulta sa pagkaka-arrestar kan 2 persona. Matapos na mahulog sa kamot kan autoridad sa pagikan buy-bust operation, alas 2 ang maagahon Kasubago si Errol Arnulfo Fuentevilla y Francisco alias Rol, 48 anyos, residente kan Purok 7, Barangay Panal, Tabaco City, dahilan sa pagpapabakal ning shabu sa mga autoridad sa ginibong operasyon na kumpiskar digdi kay Fuentevilla ang sarong sasikang pinagtutuburan na shabu asin ang saro o ang 3,000 pesos na ginamit sa buy-bust operation. Apuer kay Fuentevilla na arestar man ang kairiba kay ning babae ni si Maylin Barawid Ibong Kodin, 42 anyos, mayagom residente kan Porcuno, Barangay Fatima, Tabaco City. Ang kaso kay ning babae iyuan dahilan sa obstruction sa police operation, dahilan ta pinagbalo kaining ulangon ang pagkukondusir kan buy-bust operation asin pag-arestar digdi kay Fuentevilla. Sa angunyan, sa pag-inventaryo pa ang mga autoridad sa mga nakumpiskar na mga drug paraphernalias asin mga ebidensya na digdi kay sa susipitsadong si Fuentevilla. Yan ang report, Jomar Bien, DCTV. Oras mga tugang sa Pilipinas, alas 6:24. Magbabalikan mga bareta sa lado nasyonal. Makalipas lang kan mga patalastas. Everyday sa bahay daming activities, kaya breakfast pa lang give them champion energy. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Help champ start your day with a balanced diet, healthy lifestyle, and an energized, nutritious breakfast with Milo. May winning combination ng milk, champion energy nutrients, at Choco Multisarap. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Healthy champ start your day, Milo every day. Mag-Milo breakfast every day with a balanced diet. Tabang para nutritious and breakfast. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Ang vitamin C, arog kan sodium ascorbate, as in zinc, importante sa satuyang nutrisyon, immune defenses, as in pagmantiner kan sa tong salud. Ang pagkakaigwang makusog na immune system ay kinakaipuhan sa panahon ngunyan para kita maprotektahan laban sa mga virus na nagkakausa kikahilangan. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Pagkatapos sa duty,
After all days office. Sulitin ang araw with beer na beer. Tunay sa lasa sa presyong tapat. Tatak Asia Brewery. Para after duty or after OT, sulit ang pagod. May solid sa sarap beer promo. 82 pesos SRP per litro sa sari-sari stores in select areas. Promo runs from February 1 to December 31, 2022 per DOH FDA CFRR permit number 2096 series of 2021. Drink responsibly. Sa pag-aasikaso ni ba, dai paglingawan ang sadiri. Para sure, mag Wilkins Pure. Quality water with global standards because you're always worth a Wilkins. Processed following the Coca-Cola Company global standards. Basi sa maghapon, alagaan ang sarili with Wilkins Pure. Himbing, gising, palit, buong gabi on repeat. I-Pampers Overnight Pants mo na si baby. Walang palit overnight? Posible. Himbing buong gabi, himbing walang palit. Pampers Overnight Pants. Sulit based on average overnight load. Bagong Pampers Overnight Pants. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parado ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Nestle All-Purpose Cream, now in budget pack. 35 pesos SRP only. Now it's so easy to create mango ref cake. Wow, wow, weekend every weekend. Basta may Nestle All-Purpose Cream. Try it now with Nestle All-Purpose Cream Budget Pack. 35 pesos SRP only. Visit createwithcream.ph for the mango ref cake recipe. Nestle All-Purpose Cream, now in budget pack. 35 pesos SRP only. Now it's so easy to create mango ref cake. Wow, wow, weekend every weekend. Basta may Nestle All-Purpose Cream. Try it now with Nestle All-Purpose Cream Budget Pack. 35 pesos SRP only. Visit createwithcream.ph for the mango ref cake recipe. May tusok, manhid, ngalay, pananamlay. Pag may umaasa sa'yo, kailangan masigla. Excited ang katawan, pati na ang isip. Kailangan Far-Excited. Parex Vitamin B1, B6, B12. Tamang B vitamins para Far-Excited. With proper diet and exercise, tumutulong laban sa tusok, manhid, tamlay ng katawan at isip. Far-Excited. Parex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. It is an unsettling time for everyone as we transition to a new normal and all the exceptional circumstances these changes bring. In the thick of these transformations, Divine Word College of Legazpi offers you opportunities to enjoy, embrace, engage in the new normal way of life by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL. D, devoted to serve you. W, willing and ready to help you achieve your success. And C, committed to make you realize your dreams. While L, living the Divinian spirit. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online and offline platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. Now on its 61st year, DWCL offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide quality education, professionalism, and service with a wide array of scholarship programs and state-of-the-art facilities. Its highly professionalized and competent faculty and staff are ever ready to journey with you. The online and on-site enrollment for school year 2022 to 2023 for basic education will be from April 4, 2022 onwards. And for both undergraduate and graduate programs will be announced later. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website at dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile numbers 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay. O may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion.
Clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Robust dietary supplement for men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generika, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust. 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. GB News Express. GB News Express. Mga tugang, padagos kita mo niyan sa mga bareta sa lado nasyonal. Nagdistansya po ang Department of the Interior in Local Government o DILG sa propestong ipag-ugtaba at sa Giraray ang barangay election sa Disyembre 2022. Sigon kay DILG Secretary Eduardo Año na nasa kamot na kan masunod na administrasyon kung ipapasar ang propestong ipag-uktaba ini. Pero kung susunodon ang lay, dapat ining malawo sa Disyembre. Enot nang sinabi ni House Majority Leader Ferdinand Martin Romualdez na 8.41 billion pesos ang matitipid kan gobyerno kung ipag-uktaba ang barangay election. Dakulang tabang ini para marespondihan ang mga problemang kinakatubang kang nasyon arog kan COVID-19 pandemic. Sobra sa 8 billion pesos ang pondo na matitipid kan gobyerno kung da ilalawos ang barangay election sa Disyembre 2022. Sigon kay House Majority Leader Ferdinand Martin Romualdez, napigkonsiderar ninda ang propestong ipag-uktaba ang barangay election dahil naman sa kahagadan kan mga kapitanes del barangay. Sinabi niyang kung magpagbibigyan, ipapasar ang propestong laynin madalian. Paliwanag ni Romualdez na makakatipid ang gobyerno ng maabot sa 8 billion pesos para sa pag-uktaba kan barangay elections na magagamit sa COVID-19 response asin matabangan ang mga grabing naapektaran kang pandemya. Magigiramdoman na kanakaaging taon sa rongbil ang isinumiter sa Kamara de Representantes na may kamautan na ipag-uktaba ang barangay election sa Disyembre 2022 asin sanggunang kabataan sa Mayo 2024. Siniguro po kan Department of Health na wala pang narehistrong kaso ng monkeypox sa Pilipinas. Sigon sa DOH, ang monkeypox virus nagilakop sa pagikan close contact sa lugad, bodily fluids o respiratory droplets hali sa tao, hayop o contaminated material kay bahan ng mga sintomas kaini, ang kalintura, rashes asin paghubag kan lymph nodes. Mantang siniguro kang ahensya na higpitan na ninda ang border screening kang nasyon. Asin pinapakusog ang surveillance system monitoring. Pagiramdom kan DOH sa pagsunod sa minimum health standards makakatabang tanganing maiwasan ang transmission kan monkeypox. Enot nang na-detect ang monkeypox virus sa US, Canada, UK asin nagkapirang European countries. Ipinag-orden kan Department of Health sa Bureau of Quarantine na pakusugon ang pagbabantay sa mga pantalan asin iruperto kang nasyon kasunod kan patakot kan monkeypox na bako ordinaryong virus. Sigon kay Health Secretary Francisco Duque III na partikular niyang pigbabantayan ang mga naghali sa mga nasyon na nakapagrehistro nin kaso nin monkeypox kay bahan ng Africa, US, Canada, UK asin nagkapirang European countries. Sinabi niyang dahil pa man dapat na ikahalit ang publiko sa monkeypox. Ang ordinaryong pigatamaan kay ni nakakamati nin kalintura, kulog nin payo, pagkulog nin mga kaso-kasuan sin muscles, sining man rashes, pero nararahay man sana ini. Nakukuha ang monkeypox virus sa paginin close contact sa mga lugad, bodily fluids o respiratory droplets hali sa tao, hayop o contaminated materials kay ni. Saro sa mga panginot na kausa paman giraray nin pagkagadan kan mga Pilipino.
Ngunya na taon iyo ang COVID-19. Sigon sa Philippine Statistics Authority, pang-anom ang COVID-19 sa mga helang na ikinagadan kan mga Filipino para sa bulan in Enero at in Pebrero. Panginot man sa mga helang na ini an ischemic heart disease, cardiovascular disease, neoplasm o cancer, diabetes as in hypertensive disease. Base sa record kan PSA, maabot sa 3,000 na mga Pilipino ang nagadan dahil sa COVID-19 sa primerong 2 bulan kan 2022. Kaibahan sa rehiyon na nagkapag-rehistro rin halangkaw na bilang kan nagadan dahil sa nasabing hilang sa Metro Manila, Calabarzon as in Central Luzon, mantang wala man na rehistrong nagadan sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BRMM. Inaprobaran po kan Food and Drug Administration o FDA ang pigkakarkulong na sa 20 na home antigen test kits para sa COVID-19. Sigon kay FDA Officer in Charge Oscar Gutierrez, na dakul pa sindang pigahanat lat na mga Research Institute for Tropical Medicine o RUTM sa datos ka regulatory body ang self-administered test kits. Igwang 83% sa good 97.5% na sensitivity as in 99.5% sa good 100% na specificity. Mantang wala man nag-apply na COVID-19 manufacturer para sa booster shots kan mga aki. Siniguro po kan Food and Drug Administration na kaya nindang tapuson sa laog ng tulong simana ang application evaluation para sa pagkataon ng booster dose sa mga edad na 5 sagod 11 anyos. Sinabi ni Dr. Oscar Gutierrez, ang OIC Director General kan FDA, na sangunya naghalat sindanin pagsumiter nin aplikasyon sa paagi kay ni. Sigon kay o kaya para digdi. Sigon kay Gutierrez, wala pang nag-apply kaya wala pa sindang nare-receiving aplikasyon para ipairarom ini sa evaluation. Katakod kay ni siguro man kan opisyal na kakayanon ninda ining maaprobaran bago pa mag-abot ang pagdatapos kan termino ni Presidente Rodrigo Duterte sa Hunyo 30. Basta igwasan ang magsumiter nin aplikasyon. Paliwanag ni Gutierrez na dakol pa man gisindang nagtatarabangan sa evaluation kay bahanaan sa atuyang Vaccine Expert Panel o VEP. Gusto kan Philippine Medical Association o PMA na sarong kapareho ni Dipontong Health Secretary Juan Flavier ang magiging masunod na Health Secretary kan Department of Health. Sigon kay PMA President Dr. Benito Atienza, dapat igwang konsiderasyon sa mga namatian kan mga tao ang masunod na hepe kan DOH kung isa alang-alang ang padagos na implementasyon kan universal healthcare. Dapat manaigwanin halabang pasensya, mahiwas ang pagsabot asin pigataunan in importansya ang pagbakuna ang masunod na health secretary. Kay puhan kan pigintindi ka ini ang reklamo kan mga healthcare workers lalo na sa isyu kan mga benepisyo asin sweldo. Dagdag pa ni Atienza na kaibahan ang masunod na sekretary mapagpakumbaba tututukan ang mga fasilidad asin mahiwas ang paghiling sa isyu kan salud kang mga Pilipino. Gada na po ang premiadong actress na si Susan Roses sa edad na 80 anyos. Kinumpirmar ininin Senadora Grace Poe Kasubanggi ang pagkagadan kan sa iyang ina na midbidan o namidbid bilang Queen of Philippine Movies. Si Susan Roses, biyuda kanagadan na King of Philippine Movies na si Fernando Poe Jr. Sa iyang mensahe sa Twitter, sinabi ni Senador Poe na nagadan ang sayang ina na napapalibutan nin pagkamuot kay bahan siya. Mga pamangkin na sinda Joseph asin Jeffrey asin Dacol sa iyang pamilya asin mga dukot na amigo, amiga o close friends. Nagbulos man sa social media ang pagkikidumamay asin pangaji kan mga kapwa artista, kan veteran ng actress sering man kan mga netizens. Kaibahan sa dakulon na mga pelikulang ginibo ni Susan Roses iyon perlas ng silangan. Kaibahan si FPJ kang 1969 asin Daigdig Ko'y Ikaw kang 1965. Alas 6:40, mga bareta, mga tugang sa luwas kan Pilipinas. Magalipas lang po kan mga patalastas. GB News Express. News Express. GB News Express.
I feel good when I feel safe. I feel good dahil feel ko na safe ako sa'yo. I feel good, so good. I feel good because I feel safe. I feel good dahil feel ko ang pag-iingat mo. I'm always there, so I'm feeling awesome up close. Always yan ang feeling ko. Minsan lang tayo mabuhay. Pagpapabukas mo pa ba? Ibalik ang happy. Ngayon na ang araw. Hanapin kung ano ang magpapapi sa'yo. Ibalik ang happy. More energy with Enervon. Ibalik muli. Ibalik na ang happy. More energy, mas happy. Ibalik na ang happy. More energy, more immunity. Mas happy with Enervon. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang, nagpaapod po ng emergency meeting ang WHO para sa pagrurunan ang monkeypox outbreak. Karakod inikan abiso kan WHO Strategic and Technical Advisory Group on Infectious Hazards with Pandemic and Epidemic Potential o STAG-IH. May kinaraman sa peligro na pwedeng darahon kan monkeypox sa salod kan kinaban. Sigun sa WHO, makondukta sindan in technical meetings asin maghihiras nin mga informasyon may manungod sa monkeypox outbreak. Enot nang nakapagrehistro an Africanin sobra sa sanggatos na kaso nin monkeypox. Nakapagrehistro man nin kaso ang Germany, Belgium, France, Italy, Portugal, Spain, Sweden, United Kingdom, United States, Canada, asin Australia. Pinundo na kang Russia ang pag-supply ni natural gas sa Finland. Inang kinumpirmar kang state-owned energy company na Gazam. Napigasabing rason iyo ang pagmiyembro kan Finland sa North Atlantic Treaty Organization. Asin dahil nagbayad nin rubles. Mantang siniguro kan Gazum na daing epekto ini sa saindang mga customers. Maski padagos ang nangyaring giyera sa Ukraine, sige pa man giray ang Russia sa pag-supply nin gas sa ibang nasyon sa Europa. Dumang kita mga tugang kay News Manager Mar de la Cruz para po sa dagdag na istorya kontra COVID. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. News Director, News Manager Mar de la Cruz sa Detalye. Paring Mar, good morning. Paring Mar. Alright, sige, babalikan tapod lang kung aramon tamo ng kamugtakan kang panahon. Hali po dyan sa Pag-asa Legazpi, ngunyan pong aldaw, mga tugang nin Sabado. Tingnan natin ang magiging
kung magiging mainit pa o magiging mauran mga tugang ang sitwasyon sa Satuya tabing palibot. Hello Pag-asa. Good morning. Good morning. Good morning. Sisa po ini. Good morning, Sir Henry. Ay, sos ko yung kay mukhang iba yung boses mo ah. Okay. Sige, paring Mike, alamin natin ang forecast ngayong araw. Go ahead po. Yes, sir. Yung southwest monsoon o yung tinatawag nating habagat, ito ang nakaka-apekto sa northern Luzon. Dito sa Bicol region naman, localized thunderstorms lamang ang maaaring maka-apekto. At para naman sa magiging pagtaya ng panahon, tayo ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin na may pulo-pulong mga pagulan o pagkidlat pagtulog. Mahina hanggang sa katamtaman na hangin mula sa timog hanggang timog-kanluran ng ligiran na may banayad hanggang sa katamtaman pag-alon ng karagatan. Wala tayong nakataas na gale warning sa naman seaboards ng Bicol region. At sa ngayon ay wala naman tayong minomonitor na sama ng panahon o bagyo na maaaring makaapekto sa ating bansa. Ang agwat ng temperatura, 24 hanggang 33 degrees centigrade. Mula sa Pag-asa, DOST, Legazpi, Michael Francisco, naghuhulat. Salamat paring Mike sa ulat mula dyan sa Pag-asa. Business News. Business News. Yan po mga tugang kamugtakan kang panahon. Mientras tanto, Ramon Tapuan Barreta may kinaraman sa lado nin negosyo sa Pilipinas. Siniguro po kan Department of Trade and Industry na mantinidong sufisyente daw ang supply nin pagkaon sa nasyon. Partikular na ang mga manufactured products sigon kay DTI Undersecretary Ruth Castelo. Daing dapat ay kahadit ang publiko dahil warang problema sa manufactured products ang nasyon. Kung kaya day dapat na magbakal nin dakol na mag-stock nin dakol na mga supply tanganing day maubos sa laog kan shelves ang mga saudan. Dagdag pa ni Castelo na bako suggested retail price o SRP na katutok ang DTI dahil sa pagmonitor man kan gobyerno ang produksyon nin mga pagkaon asin wara sindang nahiling na mangyaring pagkukulang. Magigaramduman na inot ng nagpiglinaw kan official ang price adjustment na napurbaran kan gobyerno para sa piling panginot na produkto na nagkakawarara sana sa 50 centavos o salapi sagkod piso. Yan mga tugang retalyes kan mga Barreta ngunyan pongaldaw. Sinurat po ni News Director Edwin Peralta. Siring man, News Manager Mar de la Cruz, Angel Mustasa, asin po ang Mega Force Patrol. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong Barreta. GB News Express. News Express. GB News Express. Oras alas 6:48 nin aga. An oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang gin to. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Paunawa para sa lahat ng konsumidor ng APEC. Para sa iba yung pagsasaayos ng serbisyo ng inyong distribution utility ni APEC, nais po naming ipaabot sa inyo na kami ay nagsasagawa ng malawakang pagpapalit ng mga luma at depektibong metro sa buong probinsya na ang layunin ay ang mga sumusunod upang maging accurate ang reading ng konsumo ng bawat metro o kontador, kalasin ang mga illegal na kontador, i-pull out ang mga metro ng matatagal ng inactive at disconnected na mga konsumidores. Sa pamamagitan po ng hakbaging ito ay maitatala
talagang tama at mababasa ng tama ang kuryenteng ating ginamit. Ito po ay makakatulong ng malaki upang mapababa ang ating system loss. Ang perang ating matitipid dahil sa mababang system loss ay ating magagamit para sa pagsasaayos ng ating mga linya ng kuryente para maiwasan ang mga unscheduled power interruptions. Nais po naming ipaalam sa lahat na ang pagpapalit ng inyong mga lumang metro ay walang kaukulang bayad. Kaya't mahigpit po naming ipinapaalala muli na huwag magbayad sa sino mang nagpapalit ng inyong metro. Ang kailangan po lamang namin ay ang inyong pangunawa at suporta. Patuloyin po natin ang kawani ng APEC at aming mga third-party providers sa inyong mga tahanan upang mapalitan ang inyong mga lumang metro. Maraming salamat po. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na mula noon, ngayon at magpakailanman. Gyms pa rin ang number 1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries and drugstores nationwide. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dain na kaipuhan mamili pa, mag-Biogesic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Dahil sa COVID-19 na sa tong kinakahampang, ini nagparealisar sa tuya na daing mas importante, kundi ang pagkakaigwang marhay na salud kanawak, asin makusog na resistensya, pangalagaan ang sa tuyang sa diri, magkakan kitama, mag-ehersisyo, iwasan ang mga bisyo, imantinir ang healthy lifestyle, mag-inom ki vitamin C as in zinc sa Roaldao, mag-ATC Vitasync na sa Roaldao. ATC Vitasync sa presyong abot kaya, 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Nagdadalo pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Sige, oras natin. Oy, 7 minutes bago mag-alas 7. May naghapot tigdikan vaccination schedule. Gusto niya itong i-remind tabi ang gabos. Naigba pa manggiraray kita ngunyan mga tugang ki vaccination schedule sigdi po sa Legazpi. Ngunyan tabi na Sabado, susog digdi sa pinaruwan sa tuya na detalye ni Kuya Tony Reyes. Ang vaccination schedule tabi sa Legazpi, 9 a.m. to 5 p.m. Nagapadagos dyan sa Legazpi City Convention Center. Para po sa kids vaccination, 5 to 11 years old. Iga po dyan ki first and second dose. Para po sa mga gustong magpabakuna, Pfizer po ang gagamiton dyan. Tapos may 12 to 17 years old tabi na pagbakuna para sa first and second dose tabi, Pfizer po and Moderna. Tapos may adult vaccination kita dyan, 18 and above, para sa first and second dose at saka first booster and second booster. Dakulo na pala may first, may third. Actually, pang-apat iyan na vaccine tabi na itatao sa tuya. Para daw ini sa mga comorbidities, adult with comorbidities, senior citizen, 60 years old and above, as in po ang mga frontline health workers. Ang pagbakuna po dyan is Pfizer, Moderna, AstraZeneca, buda po Sinovac. Okay? So yan po ha. Yan tabi sa L3C, Legazpi City Convention Center, 9 a.m. to 5 p.m. Sa Cat College, igaman tabi ngunyan Aldao. Sa Cat College Legazpi para po sa mga personahes ninda, asin po mga estudyante, 9 a.m. to 5 p.m. po iyan. Tapos sa Ayala Malls,
Iguaman ki 9 a.m. to 5 p.m. O dakulong pala na pwedeng mga vaccination sites na pwedeng dumanon tadi. Pareho po yan, mga tugang may para sa 5 to 11, may para sa 12 to 17, may para po sa 18 above, and paigwa po kipang booster para sa mga senior citizen na may comorbidities, adult seniors po na may 60 years old and above, siring man po mga frontline workers. So, available ang pang booster, Pfizer, Moderna, AstraZeneca, and Sinovac. Okay? Siring man, pareho po kanan mangyayari mga tugang sa LCC Main. Susaro po, Ayala Mons Legazpi. Susaro tabi LCC Main. Tabi, pareho po yan. Kaya imbitado ka mo sa mga gusto tabing magpapakuna na 11 years old. First dose. Tapos sa PEDIA, 12 to 17. And then para po sa adult vaccination, 18 and above. And may pang booster po dyan. Para po sa mga gusto, buda po sa pang fourth dose, kan mga may comorbidities asin iba pa. Nangapudan man kasuhapon ka ng DOH, ano? Digdi po mga tugang sa DCGB na tabi magpabarakuna da kita mga tugang para po mas maprotehiran niya to ang satuyang sa diri. O bata ngunyan, iguana naman ngunyang kibago, itong monkeypox na pigyan nyo sa tabi ka sa bago, nadediskubre na naman sa luwaskan Pilipinas. Okay? Kaya po, ang mga vaccination sites ta dyan, bukas na bukas. Bukas na naman. Tabi, pero may yan na bukas sa Satuya, tabi ka boss. Okay? 3 minutos bago mag alas 8 nin aga. Good morning, tabi sa mga taga Imperial Court Subdivision. Happy birthday po sa agom ko na dati kong ex-girlfriend Delia Bagangan Trillanes. Oy, happy birthday sa mga birthday celebrants natin. Belated happy birthday kay James Caparos. Ngunyan ang celebration niya. Happy birthday po. Migo, nariparo mo palang tabi so increase kan power rate kan APEC. Nata mas halangkaw ang singil kang residential kaysa commercial. Pwede po iyan. Nata masalangkaw ang kita kang residence kaysa commercial. Asking lang. Sige po, ihaputan sa APEC ha, Migo. Ano nangyari uya sa Biwad sa Viraca? So hapon warang tubig ay pangyari sa Maabaca. Nyata, okay, sige po. Ibalik na lang ang Aleco na pinag-privatize na yan sa ina daw supadi para sa promotor ka. Kung ibalik ta sa Aleco, kaya doon napadalaganon iyan. Dito kita kaamputulan, dakulan ng utang tay. Happy listening po sa aming unika iha na ang nagbabati po yung kanyang lolo and lola na sina Mr. and Mrs. Gina Diladia ng Barangay 33 Peñaranda, Legazpi City. Oy lola, lolo, wala po gipangaran so sa indong unika ihang apo sa text sayang ha. Di tatabi na bugtakan kipangaran digdi. Okay? Sige, sandali lang ha. Tingnan muna natin ang mga nakatutok, mga tugang sa Facebook Live in the morning. Dili po sa satuyang programa, baka may mga greetings duman sa mga satuya tabi na mga birthday celebrants, ngunyan tabing aldaw. Bata birthday ngunyan palang kang inaanak ko. Diyan po sa Santo Domingo, si Sean Giohan Alpapara. Happy 18th birthday, Gio. Igodango niyang ki simple breakfast celebration. Yan. Happy birthday, Gio. So, aki ni Mading Jean Alpapara. Diyan po sa Santo Domingo, Albay. Okay? Happy birthday na lang, tabi. Sa mga birthday celebrators natin. Sandali lang. So, sa Facebook, tata. Okay, sandali lang. Ilingon ta sa mga viewers natin in the morning na may sabagay ka sa bago nabasa ko na sa ibang parte ay suskur kadakol na comment ngunyan tabing aga. Happy listening sa mga Tagalumpayaw. Mag-uron mong sana kamo. Okay, good morning sabi ni Amano Kazuki. Good morning daw. Si Susan Roses Akalula Flora po, ito po ang article from News TV. Salamaton po Salamaton po.
Susan Gonzalo Mantes Azucena, kadakol naman pong mga violators kang city ordinance regarding sa smoke sa public conveyances sa siyudad de Legazpi. Sige po, ipaabot na po sa kwan sa smoke free sa Legazpi. Kalungkot po, my Mayor Soul, rest in peace, rest in God's paradise po, Miss Susan Roses, sabi ni Eileen Astillero Cardel. Yan. Oscar Odever, good morning. Eileen Cardel, maray na aga po sa buong team. Elgeta Briones, good morning daw. Mary Ann Lianaresas, good morning. Happy birthday po kay Kuya Larry Pazonilia. More birthdays to come, sabi ni Ma'am Grace Bonaobra. Magandang morning everyone. Okay, o bueno, maparam na kita, mga tugang. Masunod na po ang Radyo Klinika. Ang GB DCGB Bareta Alas 7 kay iba po si News Director Edwin Peralta. 7:30. Good morning, Henry. Totoo po itong nadangog ko na bareta na igwada tabi kay sarong nadaog na kandidato na gustong magpa-recount. Asin maprotesta da tabi kang resulta kang eleksyon. Actually, may nadangog man ako doon. Pero day patabi kay confirmation ako kay ining nare-receive. Kung sisay po na gusto magpa-recount na durante ka nominaging election, abangan na lang po nindo. Kami naghapotig di mga tugang kung totoo dahil tabi itong sarong kandidato na gustong magpa-recount na daog ka nominaging eleksyon sa lokal na posisyon. Nadangog ko naman po iyan pero dahil patabing konfirmasyon ang mga baretang yan. Kaya pag na-confirm yan, maraman man sa naponindo yan. Igdi po sa DCGB. Salamat kan sa dambagantabay. GB as all. God bless us all. 7:30 via Zoom si Dr. Chris Gianan pag-restoryanta mga tugang antungkol sa nagluluya na nyatong to lang osteoporosis para po naman sa gusto tabi na maghapot magpartisipar po sa tuyang programang Radyo Klinika ta request tabi ni kan mga senior citizen nyato kan uminaging simana before election igbasa ko sa mga suwestionindo inidapon sa tuyang pagurunan ngunyan tabi sa Radyo Klinika. Salamat kansa ng pagantabay. Goodbye, mabuhay. I feel good when I feel safe. I feel good dahil feel ko na safe ako sa'yo. I feel good because I feel